Selamat siang madihita saluhutna. Hami sian parhalado pasahaton horas-horas dohot salam sehat dihita. Tapukama. Hamu akadongan selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tongodo hari Minggu sadarion parningotan akana moding mangyuhuton haporseon ni Huria Kristen Batak Protestan tapatu pado parningotanon laho maka hehei rohata marningot ujung ningoluta didok mai dihata na asing memento mori soso-soso doi namar lapatan di bagasan parningotanon jahau taduan non akana moding di bagasan nasa tahun parhuriaon mulai siap 21 November 2021 sahatu 20 November 2022 on sian tonga-tongata marhitei naing paingoton ni huriata dotu hita saluhutna asa totong rade jala hobas hita managam ari hama mateta akub ni di patuduhon parningotanodo balga ni panatapan ni huriato keluarga ni akanong jumolo borhati asa gabe apulo-apuli nasida namarsi taononi asa hape dada marlapatani laho atong tahobasi madirita asa tapuka parmenggota binangido matu hita asa hohom laos martang yang be di bagas rohana. Asa tapuka ma parsambota tutuhata tapahibul marohata mangado bohi nedebata huhut mata auhon na ikon mate do saluhul jolma jalamago sibuki alain dada hamatean ujung ni saluhutna aina hehe do akana matei tapa husor mai marhite hatani edena manghuton marede mahita. Amen.
Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Songon duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut do saluhut hasangapon ni joloma. Nunga malos duhuti jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alaina hot dohata ni Tuhani rodi saleleng na. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honok kumatu ho tupal hangoluan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akana mate dohot akana mangulu, hodo na punahami, manang mangulu, manang mate pehami, nang pemardalan hami diruran nilinggoman ni hamatean, daku haberi hami behamatean, ai hodo dengan nami, dang tartiup hamatean, manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami naung humokop hami, jalaho na punahami. Rohami nuaing tuho mangido, saha tuho mato dinami doho daging nami, asa diho hami manang na mangulu, manang na mati hami. Satiup matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokok mi, asa sahatu hangoluan na sora suda. Amin. Hudulam. Molo di luas tuhata dope hita mangulu sa tutikion tahamulatio mai. Alai ikon ingotota dada purtibion sabulon nitodita surugoido. Molo masa pertangisan pasaba maroham, manahan mahoro di ujung, ainunga di parade tuhata hutanahot, pai mama harorona manopot ho merende hita. Patik ni debata di minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di akanaung modik sadarion tersurat di Rom 14 mamuasian ayat 7 sen ayat sia songonon ma didok disi. Ai ganup hita ndang mangolu di dirita jala laos ganup hita ndang mate di dirita. Ai ido ubahe namate Kristus jala mulak mangulu
asa ibana Tuhan ni akka namate nang akka namangulu atong rap mangido gugu mahita ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulana barat kepatik mi amin. Parningotan ni akka na naung moding laos paingoton hitamai tuharoro ni Tuhan nunga sahat dihita patik ni debata tahal mohon ma patik nai jala taulahon asa di pasu-pasu ibana hita di bagasan ngoluta tiurlah kata bolus rohata madalani ari-ari ni ngoluta tapar hatopot mai marhite edde namangihut. Hamua kadongan na jongjong do hita di adopan ni debata apala di minggu parningotan ni namoding sadarion ndang tagamon somanol soli hita di akadosa pangalosion dohot hahurangata di adopan ni debata lumobi na taulahon saminggu na parpudion alani i tapamanat maljolo rohata ra gudang do akadosa na taulahon di adopan di debata dohot dengan jolma taparhatopot mai di bagasan roha nama gopu. Ale Tuhan debata, tinahu patu pahami perningotan namodik sadarion, di uhirhon ido tu rohanami jepek ningolwon,
ndang leleng hape ngolu nami di portibion, ai songo timus doi tokini daon, lau songo duhut namura malos, hape jujur do hami lupa disi, gabe marsi ngos lasndro hanami, makare koton ngulu partodion, hapor siaon, lumobi ngulu sogot, lalap do hami manarihon ngulu siapari, namura malos, hape tadi konon nami do luhut nai molodung jupang tiki panopot mudi hami be, asi maroham di hami ale Tuhan. Ale Tuhan, molo hutaringoti hami hamatean, saya Peter mabir situ tudo hami mangadopi i. Gudang dope sian tonga-tonga nami nama kaporsai, molo mate jolma, gabi begu, manang sumangot mato dina. Alani i, saya dihaporsai rohanami dope, nagabe parbeguan portibion. Dietong rohanami dope, na saya maut out begu ni akan naung matei di jabu, di bona ni sapilpil, hariara, di kuburan manang sorop tu akan na mangulu. Alani Tuhan, asiroham di hami, patikos pikiran dohot hapersion nami. Pabua, naung so di portibion be, mau taot akatodini naung matei. Alai nunga sahat akan aporsiai di apuanmu. Unang saya digohi biar be diri nami. Ale Tuhan, alani biar nami maradopon hamatiani, endang mampu hami manaringoti hamatiani di bagasan lasniroha, ido ubahen molo hutaringoti hami hamatiani, sai hudok hami dope jot-jot. Setai bijabuon, ndang sadar hami dipatudu padohan sisongonido, nama biar situtu dope hami tu hamatiani. Gabe perlu bihu pakormation nami tu si ai makirim hami anggiat tung unang masai nian tu diri nami manang tu pangisi ni bagas nami hape maralo doi tu hina haporsion nami ai hamatia do para hitean managam surgo sambulo ni tondi nami alani i ale Tuhan unang loas hamililu, alai tung patikos maha porsion nami, dohot pakirimon nami, asiro hamdi hami ale Tuhan.
samua kadongan nunga tapa adar hahurangan dosa dohot holso ni rohata di adopan di Tuhata porosea dohita ditatap Tuhata do arsak ni rohata siala para biarota mangadopi hamatiani tapangidoma asa dileho debata dihita gogo habaranion ma molus jala mangadopi hamatiani dipasitong Tuhata ma pakirimota di surgo hasurangan naung pinarade ni Tuhata di akana porsea pos marohata di si tangihonon ni Tuhanidoi songonon ma baga-baga ni debata di hasesani dosata isebe mangaluhon na pinilit ni debatado na mamitori isero na madabu hamaguan Kristus Jesus do naung mate alain dada holani naung mulak mangolu do jala disiamun debatado ibana mango diho kita hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Ikon mulak do Jesus tu portibion mangalap akana badiai ima akana porsea jala totong marsihohot di habengetonna tudah loma akana mangihoti roham harta sangap dohot roha portibion asa unang tadi ko di haroro ni Jesusi haposi maibana tedehon ma edina mangihut. Sana
Epistel dihita di enet sian parjamita walu mamua sian ayat sia sahat rudi ayat 10 pitu marsikat soring mahita. Luhut nai nungawida uju dirana pirohaku saluhut pambahenan akana masa dihasianganon uju sada jolma mangarajai donganna jolma mambahen ibana marhina mago. Ala sotibu manginona pambahenan akana jahati dibaheni gok rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alaidang tagamon sonang anggo halak perjahati, jaladang tagamon pagajangonna ari-arina, alai songon halinu do ibana, ala so marhabiaran tu debata. Dibaheni hupa puji-puji las niroha, ala naso adong nadu menggan di jolmai, saliling di hasianganon. Ia sona mangan minum dohot marlas niroha, idona tinggal di ibana, sian ulaonna saliling ari-ari ningoluna, akana nileho nidebata tu ibana di hasianganon. Jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pambahenanna akana masa dihasianganon nang pemaradu ngalutan rohani jolmai madiori ndang tagamon jupangsa tung sura peninna rohani halak napistar leak boto onna doi ndang tagamon jupaksa ima sahatna martua doakan atau mangion hata nibata jalan no piopsa. Amin. Martiti do saluhutna nasanatinopan itu hata hatop manang labat ikon rodo ajal ningoluta. Alan indang taboto sadia gajang umurta sadarion dina tabegi hata itu hata tapaujung ma paraloata tu dosai taha monakkon ma silang sadarion takak ma haluaun nasiat tuhata. Saja
tahati dakon maha poroseo tai songona hinati dakon nidongata sa poroseon di sadok pertibion rap mahita madok. Au porosea durata Jehova lilo tanah tergudung satu dosa na kemokawan bawah tanah. Au porosea di Yesus Kristus anak ibadah Jehova nasesere imana kemuduan di Samaria naga gabian santan prokadia andon sabuduan lilo terhata nakuman berni di panuman di silatus nama kata pagi dari tanah yang haut nasilam na dua betul di tahun nama nak mulur dari keluruh nama naik subuh lawan susah ibadah Jehova nama ini tergudung satu dosa istimewa menurut suruh kamarmu Amunna amuru amati au kusea kon badia jalan sada dunia badia kuria atau panala Kristen akan badia doa biasa sami dosa doa dakai nama do mulak manguru sobat dan menyala mati doa yang meluan surah. Amin.
Shalom, selamat hari Minggu amang inang nang soni ya nakon nami. Hujahama manang 3 poin sian warta jemaata titikion. Poin na perjolo, nama minggu, kebaktian minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di akkana monding. Topik, di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Allah memberikan kita kemenangan oleh Yesus Kristus. Poin yang ketiga, ibadah Minggu tanggal 20 November 2022. Hari ini poin yang B. Hari ini Minggu 20 November 2022 di ibadah pukul 7 jam pukul 11 WIB dan pukul 16.30 WIB. Kita melaksanakan ibadah minggu ujung tahun parhuriaon dan parningotan di Akka Naung Monding. Poin 4B, persembahan bulanan dan tahunan. Sehubungan sudah memasuki bulan November tahun 2022, kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan tahunannya. Untuk informasi lengkap dapat menghubungi Bendahara Huria. Poin yang keenam, pertangyangan sektor atau sermon kategorial dan belajar CD. Mulai minggu ini pertangyangan sektor, sermon kategorial dan belajar CD akan diliburkan sampai akhir bulan Januari 2023. Sehingga seluruh kegiatan diputuskan untuk persiapan Natal tahun 2022. Poin yang ketujuh, ibadah Hari Persekutuan Perempuan Gereja Asia atau PGYS Bandung. Pada hari Senin tanggal 21 November 2022 pukul 15 WIB di GKJ Kiara Condong nomor 99 Strip 134 Bandung akan dilaksanakan ibadah Hari Persekutuan Perempuan Gereja Asia. Seksi Perempuan Manang Ina Kamis akan mengikuti ibadah tersebut. Poin yang ke-8, rencana program dan anggaran tahun 2023. Parhalado menghimbau seluruh dewan-dewan supaya menyusun rencana program kerja dan anggaran tahun 2023 sesuai dengan buku panduan tahun profesionalisme dalam penatalayan 2023. Poin yang ke-10, perayaan Natal, boima tabereng jadwalta adong iso namang parroahon ma manang na tanggal 3 hona akayanak kota manang ama manang ina. Poin yang ke-12, poin A. Pada hari Minggu 27 November 2022 mulai pukul 9 sampai 11 WIB bertempat di konsistori gereja, seksi diakoni sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor dana. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah, mohon konfirmasi kehadiran sebelum tanggal 25 November 2022. Dapat menghubungi Inang Lasma Sirait Borusi Tanggang, ada nomor HP-nya di sini, dan Inang Turma Tobing Borusi Pahutar, ada juga nomor HP-nya tertera ya Nang ya. Poin yang ke-16, berita pernikahan. Wanang warta pertama, akan menerima pemberkatan nikah Saudari Dainov Jaherman Maraden Nababan, putra dari Amang Dr. Randus J. Nababan, Ibu R. Borusi Hombing, alamat Jalan Jurang nomor 15, anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Dengan tunangannya Saudari Marini Apriani Boru Lumbantoruan, putri dari Bapak Situa M. Lumbantoruan SPD, Ibu B. Boru Butar-Butar AMD Kep. Alamat Jalan Cibuntu Barat nomor 42 Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Pernikahan, pemberkatan nikah Sabtu 3 Desember 2022 pukul 8.30 WIB
di HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat. Di sini ucapan selamat ulang tahun. Di sini ada 24 jemaat yang berulang tahun dari mulai tanggal 14 bulan 11, mulai dari tanggal 1 sampai tanggal sekarang tanggal 20 November. Kalau ada yang berulang tahun hadir pada hari ini, kami mohon berdiri. Untuk Amang, selamat ulang tahun. Amang tetap berdiri dulu di tempat Amang ya. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini, mulai tanggal 14 sampai 20 November. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Filipi 4 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Saluhut nado tarpatupa ahu marhite-hite ibana namamor gugoihon ahu. Amin. Silakan duduk Amang. Ba mauliate ma selamat ulang tahun ma di Aka Amang Manang Inang nasodohot marmiga pada ditikion. Huriatta mengucapkan mauliate ma. Parhepengon. Berita Parhepengon na masuk tu Huriatta selama 1 minggu ini untuk Huria 237.904.000. Untuk pembangunan 2.206.000. Untuk kantor pusat 2.655.000. Lain-lain 1.400.000. Songonima Amang Inang warta jemaat di hita. Sonari sahat mahita tu namarigati hari hamamatin. Hurian itu hatta sahat nuaing sahat mahita tu acara parningotan di namoding di tonga-tonga ni huriata ta para di maruhata mared di mahita. Goar Niruas HKBP Bandung Reformanda namonding di bagasan sataun bolon parhuriawan. Nomor sada Goar Rap Mauli Boru Hutauruk. Tubuh 20 Februari 1942. Monding 12 Desember 2020 sada. Tutup umur 70 tahun 10 bulan. Di Udehon 10 Desember
2020 sada. Sektor Cipaganti, Natoras Ina. 2. Goar Tiamsah Rumondang Seperina Boru Siagian, Tubuh 20 sia April 1947, Monding 20 sada Februari 2022, tutup umur 74 tahun 10 bulan, di Udehon 20 tolu Februari 2022, sektor Mabansel Tim, Natoras Ina. Tolu, Goar Pendeta Oktorium Togar Pangihutan Huta Barat, Tubuh 20 tolu Oktober 1960, Monding 20 Maret 2022, tutup umur 60 sada tahun 5 bulan, di Udehon 22 Maret 2022, sektor RAP, Natoras Ama. Paupaton Goar Antonius Situmorang, Tubuh 8 Juni 1956, Monding 20 Mei 2022, tutup umur 65 tahun 10 sada bulan, di Udehon 22 Mei 2022, sektor Pajajaran, Natoras Ama. Palimahon Goar Monstar Tambun, Tubuh 5 Oktober 1950, Monding sada Juni 2022, tutup umur 70 sada tahun 8 bulan, di Udehon tolu Juni 2022, sektor Cipaganti, Natoras Ama. Goar Paonopon Saud Gandhi Partogi Tampu Bolon, Tubuh 20 sia Oktober 1970 sada, Monding 5 Juni 2022, tutup umur 50 tahun 8 bulan, di Udehon 6 Juni 2022, sektor Cipaganti, Naposo Bawah. Papituhon Senterina Boru Siregar Siagian, Tubuh 10 Juli 1950 walu, Monding 5 Juli 2022, tutup umur 64 tahun, di Udehon 6 Juli 2022, sektor Dago, Natoras Ina. Papituhon Rolin Victor Silitonga, Tubuh 10 sada Januari 1962, Monding tolu September 2022, tutup umur 60 tahun 8 bulan, di Udehon 5 September 2022, sektor RAP, Natoras Ama. Goar Betty Borulumban Tobing, Tubuh 10 sada November 1947, Monding 4 September 2022, tutup umur 74 tahun 10 bulan, di Udehon 5 September 2022, sian sektor Dago, Natoras Ina. Goar Herbin Manari Situmorang, Tubuh 10 onom Desember 1960 sada, Monding 8 Oktober 2022, tutup umur 60 tahun 10 bulan, di Udehon 10 Oktober 2022, sektor RAP, Natoras Ama. Torop Niruas Nihuriata na Monding di Bagasan sataun bolon parhuriawan, Mamukasian Ari 20 sada November 2020 sada, sahatu Ari 20 November 2022, Naposo Bulung Bawah sada halak, Natoras Ama 5 halak, Natoras Ina 4 halak, Pungusude 10 halak.
Sai sol ho tu silang mi Yesus ingan aku mual nama bardisi ima inumoku silang mi haki ima ujioku pai masogo sata iete honoku lau maaf. Bernyanyilah sebagai respon kita kepada Tuhan. Terima kasih. Jadi kalau agak sedikit membuat kita juga agak teritegur, maaflah. Karena saya harus menyampaikan apa yang saya harus sampaikan. Kalau saudara merasa sakit hati kepada saya karena itu, ya silakan. Tapi tugas saya sudah habis untuk menyampaikan ini. Saya si marohami unang tulakau silangi tuhaki
Ai malungun dorohaku mandapotun debata asa di lambung asa di lambung Yesus sondangi si terusi ombuni oh andingan roti kiku asa burhan mandi lau marani jabo ini lau marani jabo Marede Mahita nomor 775 Idua Tababat. Yesus sodangi si torusi ombuni ondigan roti kiku Hamu akadongan molo tabahin parningotanon dadananaing paingot-ingot akanamate bihita alainaing marningot hamamatit da bidu hita adiga pimasay nungatorop nang jumulo borhat siat tongatongata magubarhon dang habatan hita hamatyani alan iuhirhom mabagas turuham
neko dohita muse borhat songon nasida dak parmianan portibion rura hasusaad doon inganan parsatokinan surguido bonapasugi nito dita tusima tahu basi lakata jongjong mahita saluna laos marinde mahita. Tuhan di bata ama nami di bagasan Kristus Jesus di hodo anak Hisu ni hanguluan dohot hamatian di namar ningot hami sadario Tuhan di lakanami adiga matutu borhat songon naung dungan nami naung jumulo borhat siak tonga-tonga ni huriam naung di pajahahon nakaning Tuhan mangido mahami di sude nasa na tininggalhon ni dungan nami di pardihutana di keluargana yang nakonna natorasna ru di sisolho Tuhan leho dinasida pakirimon lehon apul-apul na manotong nasian banua gijang dada hamatian ujung ni salhutna alai hamatian haluaon madapoton ho Tuhan di habang sam naung pinaradim di hami atong lamhubas matutuhami asa totong bica dilokotiki para siad di hami di namangulu hami Tuhan na dilon ho sa hanguluan marsihohot mahami sahat rudi ujungna Tuhan songonima nang di keluarga ni dungan nami naung jumulo modingi
asa pahot pakirimon na sida, pahot haporsyon na sida diho ali Jesus, molo pe di patujulo, akadungan nami naung di pajahahon, di akagwarna di usuk tao parhuriaon, di parlingota di namodingon, asa totong na sida, di bagasan apul-apul, pakirimon, dohot hahotan ni hapursyaon, diho Jesus Kristus, silihut tua di tanoon, do silihut tua hanguluan, di surgo hasonangan, atong mulumarningot pe hami Tuhan di tonga-tonga ni huriam sadok hakabipi, namarningot diajal nami do hami Tuhan, nang ditikion marmimentumuri hami, asa totong nang hingot hami adigan borhat hami tutu, sian hasyanganon, madapoto surgo hasonangan, na pinaradim, dang ingran na hoton, pangulunan parsatokina do di hami, alay ingran na hot, di banua gijang do, pahubas lakan hami Tuhan, hiras roha, nang haporsyaon nami di ho Tuhan, makirim, molo di luas hodopi hami, mamulus di portibion, alay say huhaw basi hami dir nami, hu pada potok kami tuho ali Jesus, silihon hanguluan na manotungi, unang luas hami Tuhan, dililihani ng portibion, alay mangaradi hami Tuhan, dakuboto hami tiki, ng pajum pangalap mo di hami, atong mangaradi hami Tuhan, hubas, roha, pikiran, tarumubi di haporsyaon nami, maniop, ho ali Tuhan Jesus Kristus, silihon haluaon, dohot, ng barita na uli, sa ima, marguguyot kami, molo di luasodo pi hami Tuhan, mamulus, rura partangisanon, asi maroham, luas mahami Tuhan, di bagasak ko, nang ditungatungan ni akaparminggo nami, ditungatungan ni parsauran nami, say hubas ng roha, ng todinami, nakaporsyaon nami, diho manotong, ola niyon, rudi sa liling nililing na, di bagasan, Kristus, Jesus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu salhuna. Tunggodang do parukilon ningulumi, benget maho, jala hamonakom masalhunay, pos maroham, panganom dos sugot parbueni, parsi hohotomi, ima hanguluan na sorasuda, di surgo hasonangan, edehomay di bagasan pos ni roha. Semangaton parbueni hawagoluani dan jadi daun nahamabuan nahamatian padua ahoni.
Dami ni bata na sumurung siyan salhut na roha. Ima mangaramuti akka ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom madihita salhut na. So di manang di amanami inanami na dibagas na madohoti live streaming di parningotan di tao parhuriaw manang dohot di parningotan ni namoding atong tajaloma hatan itu hatta ujahan di minggu ta sadarion ima sian sadakorin bidu 15 mamuka mai sian ayat 50 sahat rodi 52 tapai hutihut ma di bagasan rohatta ganup odo nahudok di si ali akadongan daktar bay sibuk dohok mudar manian harajau ni debata jaladang tartean na olo busuki hato tongoni hahomio do nahudoko tuhamu dang na salhut hita modding alai salhut do hita paluaonna topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudii ay makuling masarune gabi hihima akka nang mati tuhato tongon laos peluon na maanggo hita ay ikon hato tongon do manuluk na olo busukon jala hangungulu na manotong do manuluk na olo mation alay dung disoluk hato tongoni na olo busukon jala disoluk hato hangungulu na manotongi na olo mation disima jupang hata na tarsurati nunga tarbudut hamatian nunga soluk hamonangan jo hamatian di dia hamonangan mi jo hamatian di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatian jalapati kido gugu ni dosai alai mauliate madi di bata na pamonang hita marhite-hite tu hatta Jesus Kristus ope hamu akadongaku na hinaholongan marsihohot jala somuba-uba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani ido sahatna hurian itu hatta na holongan di bagasan Jesus Kristus kadang songon nakaning di liturgita akamang inang budu pehita sahat tu nama dok ra binigi dupe nang di kota Badungon satabi Jabuon satabi Bornginon jadi atarmol hita manaringoti nang hamatian di tonga-tonga ni nanguluta songon nang halak Kriste kita ra akamang inang di bagasan nanguluton alanido ra dohonota sesuatu yang paling menakutkan bagi kita manusia bohado tutu saat doi nang tuna pogos pe tuna somar di hadiah pe tuna mora pe tu akan dangol pe nang na di kota na di desa nang parjabata pe asa takas mabiar hita ima nanidok na tu hamatian budura hamatian mabay kita terkesima ramukin buy au terkesima ala memang ngajumulo ng inata moding say memang dakpartang siyano alay memang ima menggugah perasaan dan membuat air mata nasubui tangis siak kita ikut tangis mahita yang menaruh bui nang dina menggugah di hamatiani bui gabe tangis sita menaruh air mata di si malolok tai ima molo disungguli tutu molo tu perasaan na menggugah hita bohado dia kadongan bohado dia kanang jumulo nang dongata
Di saat itulah Bapak Ibu, bagaimana kita menghadapi dan mengingat. Dia kadongata lasita pelas imara. Tu dia ho, dung mate ho, alusima, imara, donota, di namar mementumur hita, ingot, ari, hamamatem. Jadi, buhado tutu hita akamang inang mangingot di ari, hamamateta, tuakatiki naron, las ido pagomosok kita marhite minggu sadarion di ujuk tau parhuriaon akamang inang doh di parningota di namoding asa di dok dada sibuk doh mudar manean hara jauh ni di mata daktar tean naolo busukoni alai buhado di balik ni nang naolo busuk adong naing bergota, suatu kekekalan yang diubah menjadi suatu kehidupan yang baru bagi kita Bapak Ibu Saudara atong asa naing dohot kita taruli di ngulu hatot tongoni asa dang mudar dohot daging itu bisa binasa Bapak Ibu, bisa hancur, berakhir doi, gabetano doi, alai buhado tu kekekalan Tuhai baruon nanidok ni tuhata marhiti turpukon di hari hion naung di pamonang tuhata idun waing gabi takas di huriana di Korin agak mengaburkan bagaimana saya setelah mati nantinya. Jadi dikaburkan oleh ajaran-ajaran yang lain itu dan idok hahomio do on hudok tu hamuna salhut do hita moding alai dak salhut do hita dipai baru kita diperbaharui Bapak Ibu kita diubah tubuh kita yang hina na di bagasan mudar doh nang dagingon alai diubah mai tungolu kekekalan tukolu nahato tongon di bagasan nang Tuhani atau mengalami perubahan mahita dung tasoluk ngulu nang hato tongoni ikon ngulu na olo matiodo na olo busukodo lau manuluk ngulu hato tongon berarti Bapak Ibu Saudara kita akan mengalami perubahan di dalam kehidupan kita di dalam kekekalan yang sudah Tuhan jamin bagi orang yang percaya kepada Kristus atau budo songoni di ulu tahun nanti akan menginang bagaimana perubahan yang disuguhkan ketika pergantian pimpinan. Mungkin saya akan membuat suatu perubahan di nang songoni dia ke aparat desa, saya akan membuat perubahan di desa ini. Ketika gubernur juga saya akan membuat perubahan di provinsi ini. Ketika juga pimpinan gereja saya akan membuat suatu perubahan di dalam pelayanan budoi sitong doi akka amang inang, tetapi itu terbatas di perubahan itu dan akan berakhir sesuatu perubahan yang terjadi baik secara ekonomi juga baik secara kebutuhan itu akan binasa Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Tetapi perubahan kekekalan yang mengubah hidup dan kehidupan kita tidak dilenyapkan oleh maut lagi. Dangadongbe didok nakaningan nunga terbodut hamatian nunga suluk hamonangan atau nunga marhiti Yesus Kristus di nadok nga di Matius 10 ayat 25-20 nomi. Audo hahiu do tanguluan nasotu pamate dia kana porsi alay hanguluan nasa liling ni liling na di ibana atong tuhat na Diyos Kristo hanguluan dot hahihiyon dang gamang behita dang ragu behita makapursay barita ng uli at kaamang inang na margugyon hita di tonga-tonga ni nang ngulutaon nunga di juluani tuhatay dang nadirapas tuhata alay di juluani tuhata do nang marhiti hamatian na tuhahiyon kepada kebangkitan tuhanguluan nasa liling ni liling na di bagasan Kristus. Ini dohan di nakaningan
di Matius 10:25, 26, porsia doho disi. Iko dohonot tado damang dainang, porsia doau disi. Atong ima manungguli hitam, kadang ada ocehan bagi kami Bapak Ibu Saudara. Kok pendeta KBP berbicara dengan orang meninggal. Ido tadok dihatai, sai diramoti Tuhan di batamahu, lahu luar doho lau bot, ola nion rudi saliling ni lilingna. Firman berlaku bagi yang hidup dan berlaku kepada orang mati. Alani Tuhan nina mengulu doh Tuhan namati do Tuhata Yesus Kristus ido tuat ibana tu banua toru ditanam di sido ibana tu akka jolma na ditanomani makubasi marjami taido Tuhata Yesus Kristus supaya juga dia mendapat kekekalan nantinya. Jadi nama katanya ti hataido iko sahat di pasu-pasu Tuhan di batamau lahu luar dohot lahu bongot juju do yak kamang invokasio doi juju doi asa takas tersunggul menudu tu hanguluan tu eskatologis tu haroroni tu hatta padua halihon doi atong jo hamatian di dia hamonangamu jo hamatian di dia sorokmi atong dosa do sorop ni hamatian dosa idama asa nama dok marhiti di ujuk tau parhuriaunon asa sorop ni hamatian dohot nang binguluta dosa inama atong bohado asa takasita gabi na berubah asa tasungguli marohata unang be di bagasan dosa di bagasan hajahaton alai bohado hita naing mardalan tu proses di tubuh nahina asa masuk kita tu pengampunan di bagasan ini atau lasrohata didok nakaningan mari kita mengucap syukur ope madok mau liate mahamu tu de bata ala nunga diselesaikan dengan harga lunas di dolok Golgata didosai atong olo mahita masih salpua dosa akamanginang lau mardalak kita tuna sasitongna. Karena itu mari kita bersyukur hari ini. Walaupun kita mengingat hari kematian kita. Tetapi bagaimana kita Bapak Ibu sudah dimenangkan oleh Tuhan Yesus Kristus dari maut dan kematian. Memasuki ke kehidupan yang kekal. Atong dangadongbe nang sorop ni hamatin. Ainunga ditaluhon Tuhata Yesus Kristusi akka amang inang atong marulupuluk ma sian nasa roha doho sian nasa todita di bagasan nanguluta saunari mengucap syukur mahita atong dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani persekutuanmu Bapak Ibu Saudara jeripayamu tidak akan sia-sia di dalam Tuhan atau lasrohata marulupuluk mahodamang dainang kita mengucap syukur dalam segala hal munuta leon rohata nguluta sian nasa roha diakta pelayanan sian nasa todita atong dang magupui akka amang inang bagian dilasni roha persekutuan parsaurata doi nang tu dibata di portibion songonima diwujud namar sugut nang parsauran gobarata di arisugut di parulupulupon di Banua Gijang atong imalas ni rohata akka amang inang di ujuk tau parhuriaon di parningotan ni namoding bagaimana kita menghadapi kematian itu alani danggabe ikon margudopok kita alai tadukma hamatian parhitian madapoton nang Tuhani alanido yado sada berita sonom idok sahalak danak ma didok natoras ma tu yanak konna ro anak konaon si adik kanu madok idia do abakku oma onu ngabor hak bibana tu Banua Gijang tu Yesus Kristus nina
Oido parti tu banua gijang. Tu Yesus Kristus do abaki alamoding abangna. Tetapi tidak sadar seorang ibu ini ketika besoknya dia ada tergugah perasaannya. Tangis ibana, bobonosan nang pola iko marilului bana. Ro nang yanak ko naon, kenapa harus menangis? Buasa iko tangis so oma. Saya kehilangan anak saya. Idok dan ako molo kehilangan doho di dia mainganan na asa tatopot. Masukmu ala idok koko kehilangan yanak koko nimu di saudaraku. Di mana itu? Biar kita cari. Lapatanna digugah musi perasaan ni oma non. Kang ngai do koko bahwa abakku nunga borhat tu surgo sudah bersama Tuhan Yesus Kristus. Berarti sudah bersama-sama dia di dalam kemenangan di dalam Kristus. Jadi jangan bilang lagi di mana dia sudah hilang dan merasa kehilangan beho alai gabe jamita mai. Ido molo hitate baunang bedong mabain tuak kana moding mabain akka se CJP manang dia te. Jadi bolu palagi siap pangarato siap bedung dang betong dono tama tuak kainung ta dari bona pasugit boha nunga porsia ho inong bapa oma di banua gijang bapai nunga atong dak si bae no be akka sigaret dang bae no be akka hasoloman niak kana mati dangadong be dangalong be hubungan ina mulu daw na mati alay sa doy nang tuapuan mulak matodi nang tunapunasa atong manunggulihita do akka amang inang di minggu tasadarion kita mampukan mengucap syukur dalam segala hal nunga ditaluhot tuhata hamateni nunga monak kita marulupul may hamonak ko ma hapor siyamu amang inang manotong may sa rudi ujungna di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen martang yang maitak. Mauliate maruhan nami Tuhan di parningotan ni namoding di ujuk tau parhuriaon di Arisadariot Tuhan di 20 November 2022. Atong namangiyok mahami Tuhan marmemon tumuri adiga tututu hami manopot ho ali Tuhan asalam hubas hami hupa diri hami Tuhan roha todin hami nang hapor siyaw nami marsi hohot nang diho dada muda do sibuk nanaing bongot tusi alay di pay baruhodo ngulu na olo busukon na manuluk hamatian tungulu hatotongon di bagasan naung di pay baruho hami na umarhiti ali Jesus di talun ho nang hamatian doho sorop na dohot akadusa marhiti hamatian dohot haheyum munabalgay gabita ruli hami tu hamonangan tu haluan tu kebangkitan nasa liling nililing na atong madok maulihati hami di saluhut na ito hamarhiti hatamon asa huhubasi hami ma dang magopo pakubasyon nami jirih payah nami marparsorak kodoh Tuhan ay hanguluan hatotongon nunga di paradiho di hami atong hubas mahami Tuhan di ngulu namion asa do hami Tuhan parjabar tu hatotongon tu hanguluan kekekalan sugut di surgo hasonangan atong say huhubasi hami, say huyoti hami madiri nami, hapor siyaw nami, marhiti manohali hatam, ima gabi gugu lasni rohani hami, madok mauliate di ho Jesus Kristus silehon halwaw di tanon, do silehon halwaw sugut nang di banwa gijang, atong paho Tuhan pakirimon nami nang hapor siyaw nami, mulupi nang jumulo akadungan nami, nang mudingi Tuhan alay pahotok kami may asalam marsihot di hapur siyaw nami di ho Kristus Jesus manotong rudi sa liling nililing na. Amen.
Menurut hatta padua lihon sudi akan mudi di bagasan hapursiau di Kristus papungonda sudi akan hapursia guar-guar nasida di pustaha nguluan jaona di bagasan hapursiaon dohot pangulahononna di tiki nguluna di portibion laho majalo tupal hangulua di surgo hapursiai ma asa dohot hotusi marede mahita laos tabasaha ma piliata.
Hamu akadongan mulak mahita to kinari, benget maho di portibion, ay tung ado pamudopi akaparukilon, haporsuhon, sahit doholan na asing, na mabahin roham marsak, sabam maho, jala hot tiop Tuhan mi. Borhat maho tungulu siapari, radi maho pai maho tiki panopo ni tuhatai, dak soal umur, manang sahit, manang nasib anggo hamatiani, alai hobar tu sakap doho lomo ni roha, ni debatadoi, molo adong diho, hasonak komai, di bagasan serep ni roha, alai molo pugos ho, unang tihai di bata, alai haposi Tuhanmu, natuk mangaramoti, dohot manarihon ngulum, tapuji ma ibana. Tatangyak ko mapiliata ali di bata ama namin na di banwa gijang, hodo harorwan ni salhut, si lehon-lehon na dinggan, doho nasa uli basa na mauliutus, hupa sahat hami masian na nilihom mitu hami, pilian nami tuho, say jalo may gabi, uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasya kami pilianon, pati bulhon harajamu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan hami, marhite-hite to dim, asalam hutadahami gudang, ni si lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok, mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata nasian nahinan jala mangulu rudi saliling-liling na. Wingot hami sadarion akan amati sian hami nang pajuluhon kami tulabungmu di hodo anak hisu ni banua gijang jala dukap hodoi diaka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus narukado rohanami sadarion marningot ajal nami dohot hahion ni daging di arisugot mauliate marohanami tuho ala ditubon ho hami tupakrimon na mangulu gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda dada nama diri hami di ari parningotanon alay na malungod do hami di sabulo ni todinami nung ngatorop dongan nami naong nialapmu tau si paingo do ujung nilaka na sida di hami bahen pakrimon mida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be say sungguli maruhan nami mabay tiruan na dinggat diaka pinopar nami say apuli na marsak roha dohot akka namatian asa unang mga dungi jala madili na sida say taiti roha na sida mamireng dopak gijang say lihot to dim tuhami asa takas di hati dakot tuhami nang doho dohami anakmu jalapania di arta na di banua gijang say padaw maganggu ni roha sian hami asa hot hapor sian nami maniop Tuhan Yesus si pangului adorang hubulus sami rura lingguman ni hamatiani moloho murmata nami be ukka mamata ni rohanami asa takas ni ida dalat tuhaso nangani molo halang dila nami sobinoto makuling pargugoy hami marhite-hite to dimi asa tarjoho kami aliamang sa tutangammu ma todiku say patiurian rohanami asa hubas lakanami jalasonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali ama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malumo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gihon tu pangjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas Madhita.
banyak kali loh.